Үрүҥ күнтэн күүс ылан, үтүө санаалаах Елена Николаевна айыыларыттан ананан, иэйиэхситтэриттэн иитиллэн, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурунан дьон уустук кэмнэригэр сылаас сыһыанынан көмөлөспүтэ. Дьүөгэтэ Татыйык Байахсаана Елена дьоллоох дьахтар, олус сырдык санаалаах Иван Петрович Макаровтыын Таҥха хаан анаабыт таабырынын таба таайан ыал буолан биэһин биир сыл бииргэ олорбуттара диэн 74 хаарыгар үктэммит алгысчыты кытта миигин Дьокуускай куоракка билиһиннэрбитэ. Елена Николаевна айылҕа ураты кистэлэҥнэрин утумнаахтык илдьэ сылдьар буолан аһаҕас туруктаах. Кини өйү-санааны, ис туругу ыраастаан, олоххо саҥалыы атын харахтарынан көрөргө эрэл кыымын элбэх киһиэхэ сахпыта, куту-сүрү бөҕөргөппүтэ. Эн билигин ытык сааскар сылдьаҕын дии? Ытык сааскар сылдьаҕын уонна билигин даҕаны дьону эмтиэххин сөп да, наһаа элбэх араас ньыманан барытынан эмтии сылдьыбыт эбиккин дии. Ити биир интэриэһинэй ньыма ити бохсуруйуу. Ити бохсуруйуу туһунан кыратык кэпсиигин уонна хаһааҥҥыттан кэлбитэй уонна хайдах эмискэ бохсуруйууну эмтиир буолбуккунуй? 1991 сыллаахха Ытык-мааны Турантаайка бара сылдьыбытым. Онно дьоннор эппиттэрэ, онно илдьэ бара сылдьыбыттара соҕотохтуу киллэрэн кэпсэппитэ. Онно эппитэ: «Таайым, 60 сааскар дьикти талаан кэлиэ, оннук баар эбит» диэбит. Ону мин истэн испитим. Оччоччу эппэтэҕэ да Эппэтэҕэ. Оттон ол кими быраһадьыыкытый бороҕон оҕонньорго? Туох соседкам былаана наһаа куттанабын, курдары көрөр үһү, оннук көрөр үһү, онон доҕор гынан илдьэбин диэн массыына аркыбытын туох да бэлэмэ суох киһини илдьэ барбыттара. Ол гынан баран мин улуу киһи баар үһү, көрүөхпүн наһаа баҕарар этим да, ханна баран ханна баран көрүөхпүн дии саныыр этим. Онтон дьэ тиийбиппит, ону буоллаҕына кыра, сырдык хааннаах, күөх харахтаах чүөчэни манна киллэрин диэбит. Бары хайа түспүттэрэ бары мин диэки. Ону тараччы тутаннар хоско киллэрбиттэрэ. Ээ, эн көрдөрө иһин барбатах, ол дьүөгэҥ кытта барбыккын. Кини иһдьир киирбэтэҕин даҕаны диэ. Киирбитим бары бииргэ олордохпут дии диэ киирэн. Ону кини улахан эмтиир хостоох этэ, аан сабылаах этэ. Эмээхсин кэргэнэ инньэ диэбитэ, онтон мин киирбитим онно таайым куттаныма манна олор диэбитэ. Аны олорбутум, ону дьоно эмтээбитэ, эмтии олорор этэ. Чэ, тур хаан турарга ылбаккын диэбитэ. Ону тахан барбыта диэбит, ханныгын билбэтим. Онтон бэйэбин кытта кэпсэппитэ. Ол торуоскалаах киһи киирбитин кини торуоска туохтаабыта да? Хантаран таһаарбыта. Тахан барбыта оннук. Онтон туох хантан кинэ хантан ханна оҕону диэбитэ. Аны дьээ баарын сиэнэбин диэбитим. Оо, дьэ үөрэ түстэ уонна эттэ үтүө киһи оҕото үтүө ыччат кэллээн дьэ мин ийэм төрөөбүт ийэм алта хастаар мунан хаалбытын дьээ баарынньык кулуба булан ылан сайылыкка иппит уонна онно буоллаҕына били көрдөөтөхтөрө аҕай дьонноро үлэ күнэ хаалбытын буоллаҕына ээ психолог оонньуур эбит Курдары көрөр биһи эһээбит уонна оҕону мөҕүмэн диэбит уонна арай өйдөөн көрбүттэрэ оҕо сиидэс таҥас кыбынан турар үһү. Манан бу оҕоҕо ырбаата диэн диэбит. Уонна тахан баран хаалбыт. Биһи эһээбит. Ону өлөөрү сытан ийэтэ оҕотугар кэпсээбит эбит. Ыдьаа баарын диэбиппэр онно Оннук кэпсээбитэ. Ылдьаа баарын диэн киһи миин булан ылбыта диэн. Онон дьэ мээнэҕэ кэлбэтэххин тоойуом диэбитэ. Уонна 60 сааскар биир идэ кэлиэ диэбитэ. Бохсуруйууну маннык эмтиир эбиппин диэн өйдөбүл эйиэхэ ол ким ол бороҕон оҕонньоро эппитин кэнниттэн хайдах киирдэ ол? Алта уоммар. Ону хайдах киирдэ? Оттон маҥҥа таххыбытым ол тахыммара наһаа элбэх үөннэри көрбүтүм дьоҥҥо. Дьоҥҥо да. Хайдах Арыгы үөннэрэ, үөннэр чэ билбэппин онну көрөммүн. Ээ таҥас кини нөҥүө көрдүн да? Таҥас нөҥүө сылдьалларын сирэйдэригэр, кулгаахтарыгар, сыҥаахтарыгар көрбүтүм уонна оо бу маннык ыллахпына баран хаалар диэн. Оннук онно оннук айахпынан аттым маннык туох ручка тугунан оннук хайаан табаахтары эмтээбитим. Аны бэйэлэр Ручка маннык ити көндөйүнэн. Табах суруйуу диэн Эн кинилэри ким эмтээбиккиний, төһө элбэх киһини эмтээбиккиний? Аҕыйах крестьянскай ырыынакка арыгыларын уонна табаахтарын эмтээбитим. Онно турукка киирэрим баҕалар. Ол киирдэхпинэ турукка баар Ол онон оҥорон биэрбитэ хас сотото уонна туртас гиннэ. Ону уурдахпына бэйэм үөнү көрөбүн. Ону маннык туора кэлэр, ону көрдөрдөхпүнэ туу диэхи гыналлар дии. Эн кинилэри эмиэ көрөллөр да? Аҕыйах киһи көрөр этэ. Туох киһиний ол? Ээ билбэппин. Хара туора точкалар. Мин балаҕан бэйэм онтон күҥҥэ биир эрэ киһини хайыыбын. Наһаа ыарахатабын. Уонна наһаа эрэйдэнэр этим иннинэ. Ол ону хайаабыт дьонум бу куоракка бааллар. Ола эргиллэн көрбөтүлэр, только аҕыйахтар. Бохсоруйунан оччоҕуна эн аргыларын уонна табахтарын Онно хайыы сылдьыбытым. Уонна билигин пока тохтообутум. Наһаа ыарахан идэ эбит диэммин. Дьикти баар. Биир киһи киирбитэ уонна арыгыҥ эмтээ. Только ааппын-суолбун ыйытыма, просто эмтээ диэн. Ол киһи хараан көрбүтүм уонна чэ эн иһиэн суоҕа, ок барыта үчүгэй буолуо диэтим. Ол киһини мин телевизорга көрбүтүм, тиэрэ баран түһэ Эн үчүгэй буолуоҥ диэбит. Ол киһим дьэ аатырбыт аҕай, туох да саар-саарга аатырбыт дии киһи. Оттон эн ол киһини эмтээбэтэҕиҥ дии? Ити Эн тылынан тимик эппитим уонна бырахпыта. Биир киһи кэлбитэ, ол кэлэн баран мин эмтэниэм этэ диэн көннөрү киһи буолан киирбитэ. Онон мин программалаахпын. Киһи мэйиитигэр программа киллэрэбин. Ону мин өһүрбэппин диэбитим. Уонна бохсоруйбутум уонна туохтаабыт. Хас күнү ол киһим кэллэ. Эн эҕэрдэлии кэллэ дии санаатым. Ону эттэ: «Эн сирэйим барыта маҕаҥҥа турар, арыгы, пиибэ көрдөххө барыта эн мин өһөлтөрө кэллим. Мин ону баара бырааспын ээ» диэтим манна. Уай, мин ону хайдах өйдүөхпүнүй, эппитим батта мэйиэр киирэн, мин мэйиэр үлэлиир программа оҥорон биэрэр туохтаах эбит быһалаах. Ол киһи тахсан барбыта, аатын эппэтэҕэ, бырааспын диэн маммыт гыммыт. Көннөрү көннөрү киһи. Үтэн анньан кэллэ Билээри буолуо. Дуу хайдах. Ону суох оҥор диэбит. Дьэ ону суох оҥорорбун билбэппин диир. Эн ол кини аргы эмтэтэ кэлбит киһиэхэ оннук буолан хаалбыт. Э, оннук көрө сылдьар буолбут да? Ээ, туох да кыыран абаран кэллэ. Маһыҥҥы туора ыллара ыыппыттар, ону пиибэни көрбүт, арыгыны көрбүт. Барыта эн сирэйин олорор диэт. Айабыы, ону өйдөөн хааллым крестьянскай рынок. Э, крестьянскай рынок ол Олордохпуна. Аа, онно эмтии олордоххуна. Аны кэргэ биир подругабыт кабиктан баран түһэбит. Ону Ваня Уйбаан баар үһү, мин баар үһүбүн. Ону былаана мин эһиэхэ кэллим диэбит дуо. Отаһа кэллэ, ээ эрийдэ. Мин түһэн эйиэхэ көрдүм хайдахытый диэтэ. Ону Уйбаан аһыы олорон эттэ: «Кыһыл талах буллун, наһаа улахан ыалдьыбыт, кыһыл талаанын эмтэниэн наада уонна көттүм» диэтэ. Альбинаны билэр. Дьэ оҕолорунан кыһыл талах буламмын просто онто үтүөрбүтэ уонна Байкал күөлгэ барбыта. Кыһыл талаҕына хайаабыта кини омулан бар. Маннык көхсүөн кири суурда ити. Ыарытын ыллара. Кыһыл талах, иирэ талах өрүс диэнэ туохха да тэннэммэт күүстээх. Ону кини маннык таһыйар дуу? Суох, просто туттан олороҕун. Онон майка тутуора кэтээн быһалаах. Уйбаан инньэ диэбитэ аһыы олорон. Уйбаан инньэ диэтэ диэбит. Тыы алтарабын диэн алтарбыт этэ. Уонна сиргэ көмөн истин. Ол ковидынан ыйдьан баран. Өлө Биир тетя балыыһа аһыттан алхаптарбыты анализым үчүгэй буолун балаата тахсыммыта ковидтаһатабын диэн. Барыта үчүгэй буолуо диэн. Билигин билсэ. Ону онно диэн алҕаабыккыт дуу эбэтэр Уу манна олорон. Чэ, үчүгэй буолуон эппит тылым тиийиэ. Эбээбиттэн кэлбитэ буолуо диэн. Былыр баар эбит. Ону биир эмчит аатын онно эппитэ: «Эн былыргылыы дьонум ону туохтаан эмтиэххин эмиэ сөп эбит эрээри» диэбитэ. «Ээ мин оннук дьарыктаммаппын» диэбит. Дьону олордон эрэ кэккэлэһэ олорон маны хайаатаххына дьон үтүөрүөн сөп диэн. Хайаатаххына? Ата кэккэлэһэ олорор буоллаҕым дии, туох баар ыарыыларын хомуйан ылабын бу. Тугу да гыммаккаҕын эрэ диэ. Ото тута маны эмтии олорор эмирийэн. Оннооҕор ыарахан ону хайаабат. Оннук эмтиир туох чааскын баар быһыылаах били дьон эмтээбит били үөннэриин бохсоруйан үһүллүрдээн иин ылар быһыылаах. Үһүллүрдээн диэн туохха Бүлүү элбэх быһыылаах хайыыра. Манна оннук баарын редко быһыылаах. Баллары да уһуо да чирбэт. Мин манна мин кэргэним Иван Петрович үчүгэй оҥор, ону оннун кэбис диэн туохтаат. Дьон бэйэтэ биэрэр була биэрэр суох була суох. Дьон бэйэтэ быһаарар. Эн хаһан да сыананы быһыма даҕаны, этимэ даҕаны. Онно дьүөллэнэн кэлбитим. Ол идэҥ дьэҥҥэхэ аан бастаан дьэ хайдах кэллэ уонна аан бастаан ханна ону эмтээбиккиний? Совхозка үлэлии сырыттахпына Мария Ефимовна Попова дьэ Дуранаба эмчит буолбут. Оннук буолуохун сөп. Наһаа ыалдьаҕын. Ону илин эн таскын аастаххына уох курдук сылаас илин наһаа сылаас диэбит. Онно манна дьиэбэр кэлбитэ. Кэргэним баар этэ, уу бары сылдьар былаана диэбит. Тэрийэн иппиттэрэ. Массыынанан барбытым, барбыппыт. Аны баран баран институт биология киирбиппит. Ону былаана розетка курдукка илиибин ыланнар зарядтаабыттара тугунан эрэ. Ону бастаан куттаммытым. Туохха оҕустарарым буолуо диэн, ону туора диэн кэннибэр хаҥарбыттара. Ол докумена баар этэ да ситэ хаалбыт. Онтон туох быраастар бааллар этэ. Аны биир киһи эппит: «Сүрэхпин тохтот» диэбит. Атымыкаан диэн. Тохтуур буола тохтуур диэбитим. Чэ, тохтотон баран аны тирэрэр буолла. Уо аны киһини ырыаһын буолла. Дьэ тилин сүрэҕин тэптин-тэптин диэн көрдөспүтүм испэр. Онтон былаана сүүс киһини таххаҥҥын эмтээ диэтилэр. Эмискэ баҕайы Эмискэ баҕайы бу эмтээбэт киһини. Аны былаан сүүс киһи диэн. Ат элбээн онтон дьэ үөрэн көтөммүт сүүс киһини эмтиир үһүбүт охтоох үһү диэн дьэ манна оройуоҥҥа теле сүүрдэ быһыылаах. Онтон совхозка миэхэ үчүгэй хос биэрдилэр, тахтааран биэрдилэр. Числовые бөҕө буоллум, маа халааттанным иһин быраас кытта. Уонна аан маҥнай Балай Николаевич Дьосковскай кэлбитэ, аккуратнай бааты быраас курдук туттан эмтиир быһыылаах этим, турка киирэр этим били санаатахпына. Уонна Еграпов Дмитрий Дмитриевич диэн баан киһитэ кэлбитэ. Ону үчүгэй бааты утутар, ыллыыр иһин быһалаат. Чэ итини үс киһи оҥороммун куоракка киирбитим. Докумуоммун илдьэ киирбитим улахан испииһэкпин илдьэ киирбитим уонна 1975 сыллаахха түөрт киһи үөрэппиттэр. Онтон түөрт киһи остуолга олорор этэ уонна экзамен тутабыт диэтилэр. Ким да кими да билбэт. Аны киирдибит илиим маннык гын Тарбахым маннык Хайдах гынаттараллар көрдөрө? Маннык гыннаттарбыттара хара туох этэр этэ таҥас ону маннык гын диэбиттэрэ. Оннук гыммыттар. Барыбытын онно оҥорбуттар. Дьэ сарсыҥҥы күнүгэр испиэһэк тахыа онно испиэһэккэ баар дьон үөрэниэххит уонна Сбербааҥҥа баран төлүөххүт диэбиттэр. Аны дьими дьону үтүктэн баран дьэ төлөөбүтүм испииһэккэ баар этим. Испэр үөрбүтүм. Бастаан ыраах турбута мин уһуллубутум буолуо тугу да билбэт тугу эрэ илиибинэн оонньообутум дии санаатым. Наар бэйэм хайыы онтон эмискэ суох мин үөрэниэхтээхпин мин батын билэр эбиппин диэх курдук туора киирэн кэлбитэ. Билбэппин Ол аата онтон кинилэр эйигин аан бастаан ата куоракка көрөн бараннар, эн кэлэҥҥин дойдугар сүүс киһи киһини эмтээтэххинэ, эн оннук ол испииһэккин иин барытын илдьэ баран бараҥҥын, бу маннык эмтээтим диэҥҥин эн киирэҥҥин оннук экзамен көрдөрдүм. туттараҕын. Оннук туттарбыт. Ону эйиэхэ удостоверение биэрбиттэр. Ити көрдөрбүтүм. Ини оператор диэн биэрбиттэрэ. Тыы. Аны Онтон буолуохтааҕын курдук ону маны таха условия бөҕө дьон бөҕө. Тыы дьэ маннык симнэрэбин тутабын араа маннык диэн. Билбэтим Ону оннук хайдах бу этэ. эн эмтиигин бэйэм бэйэм билбэппин диигин дии онон тугу Оннук тугу буолуох эмтиигин туохтарын эмтиигин холобура Буруҥха быһыылаах диэн тута абытыы уот курдук сылаас иин дииллэр. Бара-бара уһуунабын. Өссө илиим күүһүрэн иһэр. Уонна былаан төбөлөрүн тутабын, харахтарын тутабын дьэ ити курдук. Массаас иин диэни онно билбэт этим. Имэрийэбин, илбийэбин, киһи уһулайан аҕай кэлэр этим. Ону ол холобура маны сорохтор маны ырааҕынан көрөн имэрийэллэр. Эн дьиҥнээхтии маны Олох эттэрин-иһиннэрин уһулан таҥастары уһултаран Онно хайаабытым киһи бөҕөтө баар этэ, испииһэк иҥин баар этэ. Сүүс киһини хайыахтаахпын. Оннук диэн олоххо иһиттим мин истибэтим. Уох дьэ миин оннук тургутуу курдук оннук ааспытым. Онтон Күүс саамай киһи. саамай өйдөөн хаалбытын онно улахан холобура туох эмит ыарыылааҕы ыарыылаах киһини эмтээбитин дуу? Ону буоллаҕына бу иһиспит көннө төбөбүт дииллэр этэ. Ону биир киһи буоллаҕына эмтээбиттэр ону диагноз туруордум. Эн эн иһэбиргэхтэппиккин бүөрүм буолбатах диэн. Ону кэлин оҕонньорбор көрөн эппит этэ ээ дьэ миигин быраас көрөн баран иһэбиргэхтэппиккин бүөрүм буолбатах диэн. Ону Ленаҕа тиэрдээт Аны күдээринэстэн испитим, дьэ ити курдук сылдьаммын киирэммин үөрэммитим. Бары саҥа сылдьаллар эбит, түөрт киһи комиссия буолла туохта быраастар. Мин Юрий Сидорович Юрий Сидорович диэн киһини өйдөөн хаалбытым. Ол главнайдара быһылаата Прокопьев диэн көрбүт-истибит, наар биһини батыһыннара сылдьыбыта. Туоха медицина курдук туоха биир дьиэ дьэннэр ити скелеттэри көрдөрбүттэр. Чэ ким сүрэҕэ көбөр, ким куттанар кииримэн диэбит. Ээ мин киирэбин диэн олор бөрүөк киирэммин көрбүтүм. Бу үрэх турар эбит, һүү мин манан таарыйар эбит диэн чэ бэйэбэр испэр онно хайаабыт. Улахыты да билбэтэҕим, ону буолуохтаан курдук оннук сылдьыбытым уонна таххыбытым. Онтон Коплова Лена Петровна диэн баар этэ. Ол эмиэ биһини үөрэппитэ уонна кошелегу аҕалбыт этэ. Бу иһигэр туох баарый диэбитэ. Чэ бары хаччы, помада иҥин диэбиттэрэ. Мин буоллаҕына быһах баар диэбитим. Ото арыйбыта ити ыскааттар дии. Оннук көрбүтүм. Оту курдат көрөр игин дьоҕурун арыллан киирэн Арыллан киирэн барбыт эбит ити кэмҥэ. Түөрт дьоннор ити. Кондакока үөрэммиппитинэн турукка киллэртиир этэ уонна бу маны сиэнэҕэ көрдөттөр этэ таһааран дьону маннык диэн чэ кэргэниҥ кэллэ үөрэ кэргэниҥ кэһии аҕалла уу тугу аҕалбытый диэн ыйытар ону маны аҕалбыт ини диэн дьэ бүһү тугу аҕалбыт буолла диэн көрө сатыыр этим да тугу да булан көрбөт этим Кэннигэр олоробун тура-тура ручкам кэннигэр түһэн хаалар этэ. Аты дьиибэтин дии куттана-куттанабын ылар этим. Суруйаарын ынарбын эрэ тугу да суруттарбат. Ээ мин итини билэр эбиппин дии. Хадары испэр оннук энергия баар этэ. Ээ итини чувствуйдуур эбиппин. Ол иһин суруттарбат эбит. Суруйаарын ыннахпына уже атын туох да элбэҕи суруйбуппун. Элбэхтик куоттарар этим. Кондуковка туохха үөрэммиккиний? Сахалыы үөрэниэхтээхин оччо саха эмчитэ буолаҕын уонна докуменнаах буоллаххына диэн. Онтон онтон үөрэммиппит кэннэ эһиил эмиэ үөрэнээт диэтилэр. Оттон дьэ бу манна биэс 2005 сыллаахха түөрт сыллаахха Юрий Сидорович эттэ биэс киһини биһи манна массажка лечебный массажка үөрэтэбит диэн. Ону испиэһэк таххыа ону көрөөрүн диэтэ. Уонна сарсын уоҥҥа кэлэҕит ровно испиэһэ көрөн баран баар дьон кэлээт диэтэ. Онно массыынанан илдьэннэр балыыһаҕа, куойкаҕа көрдөрөн турар тыс да батас сыймата көстөн турар үчүгэй баҕайы киирэн халаан уонна онно уже баттыгын көрөҕүн. Оннук үөрэппит эбит. Онон документ ылбытым. Документ ылан бараҥҥын дьэ олох Оттон анаан ааттаах-суоллаах буолаҥҥыт. буоламмын онто ону буолуохтаах курдук докумуон көрдөрбөппүн да хайааппын. Билбэттэрэ да буолуо. Уонна ити крестьянский рынок үлэлээбитин диэтиҥ. Бастаан Арчы дьиэтигэр үлэлээбитим. Олунньу сүүрбэ күнүгэр мин олохпор саамай үчүгэй кэрэ күнү бар дьоҥҥо бэлэхтээбитим. Ону тугун купи? Уонна айар биэчэрим буолбута онно ыыппыттара, бэйэм астаа үөллээх кэлэн бар дьону туох баар саха аһын барытын киллэрэн күндүлээбитим. Онно айар үлэҕэр ол Ото үлэлээбиппин кэпсээбиттэрэ. Ону элбэх баайытык ыйыппыттара иҥин быһалаа. Ону аймахтарбын да булан ылбытым. Наһаа элбэх киһи барыта олох. Сөҕөн кэбиспитим. Кэргэмминээн киирбиппит. Онтон оҕо эрдэхпинэ барытын ардах түһэрин этэбин. Оттон сарсын ардах түһэр да диэтэ хаалбаппын. Этитэллэр эбит, ону этэр эбиппин. Этэрдээх эппэттэх диэн уоймахтым, мин мөҕөр буоллахтара дии. Ону ол этитэллэр эбит диэн холобура ол Бэйэм саныыбын. Туох да бүгүн ардах түһэр диэн. Дьиибэ баайы. Уонна дьон кэлэрин билэр этим. Үчүгэй мама үчүгэй платьебын кэтэбин диэн платье кэтэбин. Уонна туохха үспүтүн нөҥүө оттон таххам күрүө олорон күнүгү хаһан кэлиэ дии. Ону ийэм этэр, бу оҕо күн уотугар хайа ыл түһэр диир. Аҕабын сыллыыбын ону түһэримэ билин бэйэм түһүөм диир. Уонна иһиммин кэллээмэ эбит. Сүүрэн тиийэн аҕалар этим, хараах оҕонньор баар этэ. Хаһааҥҥыттан ити алгыска кэлбиккиний? Олох алгыска кэлиим 2005-6 сылтан эбитэ буолуо. Алгыстыбын дии саныыр этим. Оттон наар үтүө тыл этэтин диэн, диэн үчүгэйин көрөҕүн, диэн итэҕэйэн олох тохтообоккун. Наар бу киһиттэн наар тугу баары көрдөхпүнэ туох үчүгэй баарын ону оҕо эрдэхпиттэн көрөр этим. бэлиэтии. Онон итинник тургутан көрдөрөллөр эбит. Наһаа үчүгэй хаамтахтарына киһи дууһалыын үөрэр, сырдыыр. Итинник үчүгэй тыл эттэхтэринэ. Итинник эттэххэ наһаа үчүгэй эбит диэн чэ быйан наһаа үчүгэйгин туохтааччыбын итинник. Ити алгыһы түһэрии уонна Сорохтор көтөҕүү дииллэр, сорохтор алгыс түһэрэбит дииллэр, сорохтор алгыһы көтөҕөбүт дииллэр. Итини ити хайдах өйдүөххэ сөбүй? Ол дьон бэйэтиттэн тутулуктаах. Хайдах өйдүүллэринэн, хайдах оҥороллорунан. Мин алгыһы дьоҥҥо этэбин, ону өйдүүллэр диэн толкуйдуубун. Опять түһэрэбин диигин дуу, көтөҕөбүн диигин дуу? Алгыһы этэбин диибин. Миэнэ инньэ диэн Хаана улахан алгыһым ата Улуу Кудан саа буолбута. Тахан оннук мэҥэ тааһы туруорбуппут. Онно алгыһы оҥор диэтилэр. Хата оҥоруохтаах курдук онто дьэ улахабаан миэстэни биэрдилэр. Ээ оҥоруохтаахпын дии саныыбын. Олох турукка да туох эрэ киирэн хаалар эбиппин. Ону туһаан ылбыппын этэ. Ону Сылык диэн Николай Иннокентьевич сайын кэлэ сылдьыбыта. Онно мин эмиэ барса сылдьыбытым. Ону бу манан ууруоххайын маны көҥүл диэн күдьү көҥүл оҥорбута, алгыһын түһэрбитэ, алгыстаабыта түһэрэрэ дуу, көтөҕөрө да мин ону быһаарбатаҕым, билбэппин оннук баар этэ. Культуралаах сылдьыбыттара бар. То ол Мэҥэ таас ханнык алааска турарый? Дьуойа диэҥҥэ. Ол гынан олорон ааспыт сирэ Диэн. Уонна былыр биһи оҕо эрдэхпитинэ дьоммут сэрэнэн кэпсииллэр этэ диэн. Ити өйдүүллэр оҕолор, ыччаттар, бу курдук ыччаттар. Онон эрэ үһүйээн курдук билэбит. Ону хайдах эрэ оннук олорбут ээ, оннук сылдьыбыт. Бу кини олоро сылдьыбыт сирэ бу диэн хайдах эрэ этим саа аһыллар. Бу баһылайым диэх Уонна бу маны хата диэн чопчу хайааппын аа маннык диэн бэйэлэрэ ол кэнниттэн этээччилэр. Уонна сыырыйдыыр оннук сэттэ тоҕус дуу сэттэ дуу ойуун кыра сылдьыбыт иһин быһалаах тоҕор оннук мээнэ хайааман онну этэллэр. Биһиги кырайдахпытына онно таһаарбаттар этэ диэн. Сүрдэ түөйэ сүрдээх улуу дойду диэн утах буолла диэн. Ону кытаанаан ааһар. Мин эһэм тиннэн дьабаар төһөлөөх элбэхтик отоотуна сылдьыбыта буолуой, сиэн онно ыһырыттаан дии кэлин ити курдук. Бу Кудаҥсаҕа Кудаҥсаҕа аналлаах мэҥэ тааһы түһэриигэ эн алгыс алгыстаабытыҥ дуу эбэтэр Алгыс алгыстаабыт алгыстаа диэбиттэр Адаанньа биэрэр буолуохтара диир культуралар. Аны Пинигина Валентина Дмитриевна таспар кимэ сылдьар, ону түөрт киһи баар этэ. Баала Ньукулаас баарын өйдүүбүн, баар этэ. Аны Попова начальник хайаан да баар эбитэ буолуо. Ити кэмнэргэ алгыс оҥорортон дьоннор хайдах эрэ туттунар курдуктар этэ дии. Наһаа ыраахтар этэ, итэҕэли өйдөөбөттөр этэ. Бэйэбит итэҕэлбитин умнарбат. Диинэн дьаһдьабыт үс Холобура, үтүө санаа диэн баллаайа алгыһын үчүгэйинэн этии диэн. Мин оннук өйдүүбүн. Өбүгэлэрбит ээ сыҥ-сымаан курдук өйдөөн, олохторугар туттан, маннык өбүгэттэн халханан норуокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэллэҕэ дии. Ээ тугу Күнү былаана таҥара дииллэр, ону күҥҥэ сүгүрүйэбит. Атын сирдэр былаа таҥара курдаһыныыллар, онтон биһи былаа күҥҥэ сүгүрүйэбит дьэ күҥҥэ баар буоллаҕына от-мас үүнэр күммүт диэн. Күн онтон уоса сир шаарын тула буолар, бары бары таҥарабыт, бары күҥҥэ сүгүрүйэбит. Өссө ханнык ханнык улахан бэлиэ тэрээһиҥҥэ сылдьыбыккытый инньэ алгыс этэргэ? Сэргэҕэ Бөтүгүттэ Алта сэргэ Онно кэпсээри. Онно кэргэнинээн барбыппыт. Мин Мэҥэ мин оннун бу манан туран сөп диэн туруортарбытым. Кэргэним была алҕаабыта. Ону тугун ис кииһин была Баһа Ньукулаайыс оҥорбута. Сваркатын была үтүлүөрдэ улахан тугу Юрий Арепин оҥорбута. Хас Булуутун-талыытын, бюджетин, харчытын алтан материалы дагдаанчы булбута. Былырыын дуу, 15 сылын туолар диэбиттэр. Даата хаһан баар быһылаата. Хас миэтэрэлээх Уу, наһаа үрдүк Тоҕус дуу, учуоккайын билбэтим гына 9 метрэ баар буолуо. Ону дьон-сэргэ ытыгылаан көрөр, ытык сир буоллаҕа Ону тоҕо чопчу ити сиргэ туруорбуккутуй? Билбэтим оннук туруохтаах диэн туруоттар. Эйиэхэ этитии курдук кэлбитэ дуу эбэтэр бэйэҥ хайдах оннук санаан ылбытыҥ дуу? Оттон манна туруохтаах Бүтэһиир бу баар диэн. Маайга эмиэ эһэргэ Ону Хадаартан аҕалбыттар этэ. Беговодникка сылдьар этибит. Ону дьэ бу Лена бар диэн ыҥыран ылбыттара. Ровно карма сиэппэр маҕан ынах хара сиэр сылдьар этэ. Ынаҕа копейка баар этэ. Валентина Дмитриевна сүүрэн-көтөн дьэ алаадьылаан луппаппыт кымыстык киллэрбитэ. Чугас олорор эбит. Онон итиннэ оҥоһуллан турар. Оттон атын сэргэлэри була Омуоһаба диэн кыыс халаттараннар ити илин диэки тураттарбыттар ити Хатылы диэки. Онно эмиэ үлэлээн ааспытым. Бу сэргэлэри көрдөһөн көһөрөллөр, ону бу миэхэ оҥоттордулар ону баалаан оттон сыыһан оҥордохпуна бырастыыбын диэн. Турар сэргэни миэстэтиттэн уларытан атын өттүгэр тохтоппуттар. Ону оҥороллор да билигин даҕаны. Дьэ билигин оҥорор дьону көрө да иликпин, истэ да иликпин. Баар бааллара билбэтим. Билийэм диэн киһи баар курдук. Дьэ ол үчүгэйи билэрэ буолуо. Оччоҕуна эн ити ол сиргэни эйиэхэ көһөрөллөрүгэр эйигинэн алгыс Да, миинэн оччолорго мин баар курдукпун буолуохтаах. Чэ барыта итинник. Ону буолуохтаах курдук оҥорор этим. Онон махтанабын ата ийэ айылҕа ээ айылҕабар уонна кэргэммэр били арҕаччылыыр арчылыыр буолан ылбыт сыыһаны оттон митиистиэхтэрин раны барсыах. Оноор дьоно ити үбүлүөйгэ билигин оҕолор алгыһы мээнэ эппэттэр дии куттаналлар дии эн наһаа хорсун эбиккин дии. Билбэппин ол диэтэхтэринэ оҥоробун. Олох хайаабат. Раны батын көс. Кылааны өлбүт дьоннор дьиэлэригэр бэйэм да бырабыына тугуй мин маны билиэхтээхпин диэн баран үлэлээбитим. Правда эрэйдэммитим уонна кутун-сүрүн көрбүтүм. Эрэйдэммитим. Үлэлээбитим диэҥҥин наһаа элбэхтик этэҕин дии. Холобура, ону туу гынаҕын чопчу. Ол холобура кутун-сүрүн тугун көрөҕүн? Оттон бэйэтин көрөр курдук билбэппин уонна онно бэйэбэр көстөр буолла. Онно манна чэ барыахтаах киһи көрбөт сирин илдьэр буолла. Илдьэр дии саныыбын. Ол муна тэлэһэ дьэр куту да? Курдук саныыбын. Оннук иттим диэн. Атыттах элбэх оҥороллорун билбэт. Бу турукка киирэҥҥин киирэҕин дуу, олох маннык аһаҕастык үчүгэйдик кэпсээбэккин. Эн бэйэҥ ол туругуҥ хайдах этэй? Онно ону кэпсиэ. Үлэлээ дьиэтин турукка киирэбин. Баран хаалабын быһыылаах. Уонна хантара маннык киирэр. Сирэйим-хараҕым уларыйар дииллэр. Бэйэм көрбөт буоллаҕым. Диэн этэллэр. Алгыска бай-бай үбүлүөйгэ эмиэ инньэ диэччилэр. Улахатын баай кып-кыра чүөчэбэ оҕо улаатан атын буолан кэлэр диир. Ити алгыһы дьэ билигин этэр дьоннор үөрэтэн баран ити алгыс олуктарын тутталлар буоллаа дии. Онон эйиэхэ буоллаҕына оннук буолбатах да? Мин оннук буолбат. Этэрин турукка киирэн мин тугу этэрбин билбэт. Онно дьоннор истэллэр, тылбын истэн баҕалаах. Инньэ дииллэр дии. Ол аатын баатыйа этээн дииллэр. Отуннахтарына бэйэлэрэ бэлэмнээбит буоллахтарына оҥоробун. Ону бэйэлэрэ оттоллор да? Бэйэлэрэ оттубут бэлэмнээбит буолаллар. Эн бэйэҥ уотуммаппаккын? Суох бэйэлэрэ умматахтар. Ото бу көмүлү оһоҕун бэйэм киэнэ буллаа дии. Бу эһэкээни булан эмиэ уммаппаппын, аҕабыт киэнэ буллаа дии. Ону таах аһатабын эрэ. Барарбар көрдөһөбүн, кэлэрбэр үөрэбин. Оһохпун имэрийэн томмунуйабын. Ити эмиэ алгыс буоллаа дии, мин ити санаам эбит. Кинигэ тахсыбыт дии, икки кинигэ баар дии. Ол кинигэҕэ суруллубутунан Новосибирскайга били сүрэхтэрин эмтэнэ бараары сылдьар киһини эмтээҥҥин Оҕо. оҕо дии, ол оҕо операция барбатахпыт да. Оҕо. Ону эйиэхэ эмтээбиккиний? Билбэппин, эмирий да эмирий буолбутум. Таптаа да таптаа, аһыллаа да аһыллаа буолбутум. Ону эбэтэ аҕалбыта 10 күҥҥэ дуу. Ону сылдьыбыта ити 1995 сыллаахха ону былаана операцияҕа бараары сылдьар буолуо диэн эбээтэ аҕалбыта. Батыһа сылдьар уонна оҕо кыра түүттээх эрэ этэ. Ол оҕо былаана дьыбанаан киһи хара буоллум үчүгэй диэн биирдэ да кэлэ да сылдьыбатах. Дьонноро бааллар курдук. Дьэ итинник ону мин аймахтарынан через сурутан ылбытым. Бэйэлэрэ буһуруйабыт, ото дьоно махтанан иһин харкыйын таһаараллар дии. Батта оҕом ону бүтүн кэлбитэ диэн оҕо чудо буоллаа дии. Депрессияланнакка оҕо хата буолара биллибэт буолла дии саастааҕар. Оччолорго эн оҕону 10 күнү быһа анаан-минээн ыҥыран ылаҥҥын Оо эбээтэ аҕалбыта. ата эбэҕитэ аҕалан баран кинини Таптыыбын, имэрийэбин уонна туох быка үчүгэй баар кыыс оҕо этэ. Онно туох наһаа оннук Эмирий-дэмирий буолар этим. Энергия бэйэ биэрэр буоллаҕым дии, бирээмэлэх буоллах. Онтон оннук барбыттара. Ол баран манаары аллараа өстүбүтүн дьэ оннук кэлбиттэр маннык диэн кэпсииллэр этэ. Аҕатын кытта абалаахха бииргэ оҕону көрүөхпүн наһаа баҕарабын, дьэ биирдэ эмэ илдьэ диэт эппэтэҕэ. Ону куораттан хаалбыт этэ. Кэргэним былаана үчүгэй оҥор, умун диэн. Итини умна сатыыбын. Ити өйдөппүккэр ити өйдөөтүм. Өйдөөтөхпүнэ көрөн кэлэбин. Дьиэ тутта сатаабыттар. Уонна ону кэпсиэри. Дьиэ тутта сырыттылар. Аны буоллаҕына ээ дьонум аны буоллаҕына аҕабыт суунна, эбиэккэ кэллэ. Тыы бу дьиэлэрин олох туппаттар ээ, буолараллар эбит дуу диэн баран барда. Мин туох да ыала суох кэнниттэн кирэттим нэһиилэ уонна тайана түстүм уонна хотуолаан киирэн бардым Тутаа дьиэ дьиэлэригэр. Маннык намыһах буоллаҕа дии. Онтон Милана дьиэбэ баат бу маһы уларытын диэт. Ону уларыппыттар уонна киэһэ көрдөйбүппүтэ. Ону былаана хаһайын билбэт, уолаттар улаханнык уурбатахтара кимнээҕин билбэт. Ааттарын да билбэппин, дьүннэрин да Ата уларыппыттара дии. Уларытан. Аттаах сиргэ олороллор. Оттон олох кыайан салгыы тахсыбакка турар ол мастан ыла диэн эппитин да уларытана. Оннук этэ. Олороллор басаап көр ээ төлөпүөннүүллэр, оччолорго басаап суох мээнэ оонньуу оннук билбэтим онно олорон хаалбыттар. Онно аҕабыт эбиэккэ кэлэн маннык хайаабыт. Оттон хас бэйэбит диэбит таҕыр үлэлии сырыттахпытына мас баар этэ. Онно эмиэ хардары буолбутум мин. Ону үүрэн кэлбитэ көрбүтэ, кулга укпута уонна матасыка эспитэ этэ. Диэн көмөн кэллим диэн. Этитиилээх мас диэн баар эбит. Куһаҕан оттон ойуттар киэнэ булуо, туох эрэ киэнэ булуо билбэт. Өлбүт өлбүт киһи баар ыйынан өлөн хаалбыт маһа буолуо. Араанай буллаайт диэбит. Былыр. Ол ону билбэттэр мээнэ кэрдэн киирдэхтэрэ дии. Дии саныыбын. Оннук этитиилээх мастар баар буолаллар дии. Баар буолаллар. Биһи аҕабыт оннук үлэлээн кэлбитэ. Хайдах үлэлээтиҥ? Эппэт. Уонна бэйэлэрэ иппит дьонно көрбүттэрэ буолуо, үөрэн-көтөн кэлбитэ, хата тыраахтарга олордум диэн. Онтон хаама бэсилиэнэйин ити эбэбитигэр эмиэ эбэни көрдөрөн эрэ сири-уоту көрүөн наһаа баҕарар диэбитим. Аны арба мин барсыбытым онно ылана уай аа диэн ньургуһуннары көрөн ньургуһун көрө барбытым түөһүм былаана маннык хаппыт мастарга сылдьар этэ. Оннук мас баар диэбит. Тип баар диэбит итинник. Оччоҕуна ити хаппыт мастар этитиилээх буолаллар да? Ханнык эрэ биир эмэ буоллаа дии. Э, барыта буолбатах диэн. Оо, биир эмэ. Ол оннук диэбитин мин өйдөөн хаалбыппын. Уонна ыйыппатаҕым даҕаны ханна баарый да диэн ыйыппатаҕым. Ааспыкка наһаа интэриэһинэй түгэн буолбута миэхэ. Итинник мээнэ буолааччыта суох. Ити үчүгэйи чэйдии олорбуппут дии. Онон олордохпуна эмискэ баҕайы Бу дьиэни түөрт аҥыы маннык арааран баран олох күн сардаҥата үөһэттэн олох маннык тыгар, наһаа интэриэһинэйдик тыгар сөп. Ону бастаан чэ хайдах эрэ көрдүм быһыылаах дии санаатым гынан баран олох ааспатаҕа күн сардаҥата. Онтон ыксааммын ойон тураммын били эйигиттэн ыйыппытым дии, манна туох турбутай диэммин дии. Онтон онтуойум баара онно Аҕабыт сыппыт. Аҕаҕыт сыппыт сирэ. Ыалдьан быраһыппыт. Ыалдьан быраһар баайа сыппыт. Оттон онно манна ыраһыттар түгэххэ бэйэм оттон көрдүн дии тиннэ. Уонна интэриэһинэй баайытык онно мин хайдах оннук кини ыалдьан баран ыһыппыт эбит гынан баран ол күн сардаҥата тыкпытыттан наһаа интэриэһиргээбитим. Онтон кини алгысчыт эбитчи. Алгысчыт. Олох атыны алгыр. Онно оҥорон бардаа дии миэстэтин. Быраастан. Ону мин наһаа дууһабыттан үөрбүтүм. Акулина Николаевна наһаа кэрэни үчүгэй эппитин дии. Хайдах курдук үөрпүн кэттим батта. Наһаа соһуйбутум дии. Бу бэйэм да дьиибэргээбитим. Мин билбэт буоллаҕым дии. Холобура, бу зал зал буоллаҕа дии. Онно утуйар посол баар буоллаҕа дии. Ону тоҕо мин манна кэлэммин ол иһэппитим манна туох турбутай диэбитим дии. Мин Диван киһи турбут. сыппыта диэн билбэт да буоллаҕым диэн тыла ол кэргэним сыппыт эбит дии. Кэргэним сыппыта уонна диван турбут. Олох сырдык баайа киһи буолан оннук миэхэ сардаҥа буолан көһүннэҕэ дии. Аны киэһэ этэ уонна олох күн сардаҥата сардаҥатынан бу мантан ыла ол чопчу ол эрэ муннугу ыйбыта кини ыппыт сирин дии. Бу манан манна бу барытын оҕолорум уларыппыттара бүтүн кэлин. Били хамыа диэннэр бу телевизор таһааран турараллар куоратта. Бу боростуой да буоллар итак таһаарбыттара. Телевизортан аҕалан бу уурбуттар. Ону дьэ кини туһунан кыратык кэпсээрим. Мин наһаа интэриэһиргээбитим бэйэм да диэбиккин. Ол иһин кини туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиэххэ эрэ. Уйбаан Петрович диэн Утумнуур Уйбаан диэн биһи 1970 сыллаахха мин Амма үлэлии барбытым. Кини была ити сылларга электростанция үлэлиир уонна бараары гыммыт эбит. Куоракка киирэр гына тулаайах буоллаҕа дии. Онтон барбакка хаалбыт. Аны икки кыыс тиийэбит. Биир туох хара черталаах кырыһыабай улахан кыыс биир мин. Ону тиийбиппит аны былаана сылыктаан билбит. Кыра кыыһын кытта мин билсэбин, улахан кыыһы эн ыл диэн ол табаарыһынан хайаабыт. Оо диэтэ. Онто була куудара баттахтаах үчүгэй баа киһиэммит Ээ бытовойтан кэлэн иһэммин билбэппин бэйэм мотуок сап биэрбит муж маар Ол киниэхэ Ону бу тоҕо диэн маннык ылбыт Ол мотуогун кытта буоларан кэллээбит айылҕа ол курдук биһини этиннээбит сабына маҕан сабына биир тылы ньычылыы билбэт уонна оннук ылбаппыт кини сахалыы билбэт Ким сахалыы билбэт этэ да? Кини кини Баар Олор тур диэни билэрчи унаһына. Онук таптал баар эбит, оннук ситим баар. Хайда эрэ бэйэҕитинэ дьону сүрэх Биэһин биир сыл сүрэх олордубут. кэпсэтиинэ диэн кэпсэтиинэ диэн курдук да? Да, интэриэһинэй. Биэһин биир сыл биир олордубут. Ону хаскыны аҕалара диэбитэ. Ону эдэрдээтин көрүөх олорбут. Ону захсаабыт. Ити курдук холбоспут. Аны Уйбааны была били ньуччалыы хаҥырарын иһин резкий бааһырар эт. Ньучча была прямой өйдүүр, ньоҕой-ньоҕой диэни билбэт. Аны была дьон маны биһи дьоммут атын балыкта өйгөлөрө. Инньэ дьэ бу ньучча диэннэр. Ону туох Захаров Анатолий диэн киһи Һылантан Ньычалыы билэр наһаа дурастык муударайда хаҥарар уол баар эбит эн кэргэниҥ диэбитэ Алдан ээ диир наар соһуйбут онно ылан диир буолла Макаровна Уйбаан Петрович буоллаҕына оччоттон мындыр туох дьону иин уонна барытын билэр курдук наһаа эмиэ онно хайаабат этэ гынан баран Дьоҥҥо кэпсээбэт, итэҕэйбэттэр, миин өйдөөбөттөр диэн наартыллаах этэ. Онтон кэлин ити мандары көрсүбүтэ, наһаа үөрбүтэ-көппүтэ, оо дьэ олох кэрэ киһи быһыйдар эбит итэҕэлгэ диэн. Мандары оннук оо дьэ олох дьэ чахчы даҕаны диэн дьон үргүтүк көтөҕүллүбүт аҕай. Кэргэним маннык олох мөттөөн олорор кэмигэр былаана быыбар буолла. Ону эттэ: «Дьэ биир үчүгэй оҕо баар эбит, наһаа дууһабынан үөрдүм, сир оҥоһуутунан дьарыктаныан баҕарар эбит» диэтэ. Ону суруйда. Кэргэниҥ да? Суруйан көрдө кыһаллыбата. Оттон былаана мин суруйан бараммын биэдьигинэн ыппытым. Уонна ол уол билигин глава буолан эдэр оҕо Э, билигин баһылыктаах олорор. Ону кини эрдэттэн билбитэ да? Билэр. Хас Э, эрдэттэн бата билбитэ уонна үчүгэй оҕо эбит диэн наһаа үөрбүт. А, кини баһылык диэбитэ, просто Ити оҕо дьэ баһылык былаана сирин оҥоруу. О дьэ миэхэ кэлэрэ буоллар мин үөрэтиэм этэ. Биир эмэ киһи кэлэрэ буоллар мин секрети аат биэриэм этэ. Сиргэ диэбитим ким да кэлбэтэ. Дьэ ол баҕата хаалла. Сылыктыын оҕо ааспыт бииргэ ааспыт Оҕолор бииргэ ааспыт. Биирдэрин оҕо. Бииргэ оонньообут. Бииргэ иһиттиэн оонньообут. Онтон кэлин ити ити эйгэҕэ барбытын кэнниттэн эн кини Мин кэннибиттэн барбыта кини. Эн кэнниттэн барбыта да? Ээ. Уну учуонай буолла үөрэхтэ үөрэрин наачыйда. Ото улаатан баран кинилэргэ сылдьыбат буолбут. Кыргыттар буоллахпыт саатаммыт. Уол баар диэн. Онтон оҕо саатан олох оҕо эрдэхпитинэ үөрэнэ үөрэнэ киирэрбит саҕана оонньуу. Ону кини эмиэ туспа бэйэтэ эмиэ айдарылаах киһи буоллаа дьону эрдэттэн бэйэ-бэйэтин оннук хайдара атын Суох. эйгэлээхпит диэн билсэр диир дуу? Суох буоллаа дии. Эһиги бастакы эмчиттэр этигит да? Курдук буолла мин манна Колялаах буоллаҕына куоракка уонна ким Левина диэн били илиитин тугунан маннык көрөр. Ити бары бастакылар кондукка үөрэммит дьоммут. Уонна бэйэ-бэйэбитин дьиэ бааты билсибэт этибит. Мин холобур тугун диэххин сөбүй? Билигин мин дьону ыраастыахпын сөп, Алгыахпын үтүө тылынан Итэҕэл диэн эйиэхэ өйдүүгүнүй? Өбүгэлэр өбүгэттэн кэлбит ытык мааны тылбыт диэн. Кинилэр үгэстэрин, кинилэр эппит этиилэрэ. Биһиги хас биирдии кииммитинэн туохха киирэр, куппутугар Мин ону итэҕэлдиибин. Уонна дьон кэрэтин Олох көрүөххэ наада дьон кэрэтин. Үрдээх аҕыйах биэс түөрт итэҕэстээх биир үчүгэйдээх буол ол үчүгэйин көрөн түөрдүн көрдөх диэбит курдук. Эптиэ. Ото ити күлүүс тыллар диэтин дии. Ити күлүүс тыллар. Ити күлүүс Кэрэ диэн. Уонна чэ, үчүгэй буолуон диэн. Ити эмиэ Күлүүс тыл. күлүүс тыл диэн. Мээнэ этиллибэт. Ээ ити олох аһыллаҥҥын, үөрэҥҥин этэр тыл Оччону күлүүс тыла буолар. Оттон көннөрү этии диэн улахан. Сыыс тыл курдук. Туох хайдах да өйдүүбүн буоллар. Аты үөрэн-көтөн барыта уой наһаа үчүгэй барыта буолуо этэҥҥэ буолуо игин диэн итинник ити хайдах күлүүс тылга Вот күлүүс тыл диибит. энергетикатынан диэн буолар. Аа вот оннук дии саныыбын бэйэм. Оттон бар атыттар атыннык өйдүүллэр бу. Хас биирдии киһиэхэ күлүүс тыл тус-туспа дуу эбэтэр барыта биир ханнык эрэ күлүүс тыл эмиэ баар дуу? Күлүүс тыл олох барыта хас биирдии киһи тус-туһунан кэлэр, тус-туһунан өйдөбүллээх, тус-туһунан бэйэлэрэ күлүүһү оҥостуохтарын сөп. Ол ата мин Этиэхтэрин сөп. ол ата мин өйдүүрбүн эттигит эһиги күлүүс тыл диэн бэйэн үтүө тылы Вот. үөрэн-көтөн эттэххинэ диэн эйиэхэ күлүүс тыл буолар да? Мгм. Уонна онтугайын тыыннаах. Тыыннаах Түмүккэ туох диэн этиэҥ этэй? Ыччаттар кыдьаҕастан алгыһын ылан, эдэрдэр кэрэ буолун. Уонна итэҕэллээх буолун. Саха киһитэ итэҕэллээх бэйэтин ис туругун эрэнэр күүстээх буолан өлөр-охтон биэрбэт. Наһаа күүстээх саха. Саха тыла мүөт, саха тыла олох баайбыт тылбыт көрөн-истэн, сэрэнэн, сэргэнэн, мүөттээх истини ис дуһаана аһара улаханын бу саха тыла күүстээх, эйиэхэ эрэллээх. Бар дьонуом, үтүөм мааны саха дьоно, бары доруобай чэгиэн буолун, буор куккут, ийэ куккут бөҕө буоллун. Барыта кэрэ, кэрэ, кэрэ диэн эһиэхэ кэрэбин ыыртаан булуохпут Кэрэни кэрэһилиир, ыраны кынаттыыр алгыстаах Елена Николаевна кэргэнинээн Иван Петровичтыын өйдөрүнэн-санааларынан, сүрэхтэринэн-быардарынан турукка киирэн, сис мэйии үлэтинэн чопчу көрүүнү оҥорон, ис-иһиттэн иэйэн үтүө санаанан алҕаабыт ытык сирдэрэ ситэн-силигилээн туоһу буолан чэчирии турдахтара. Елена Николаевнаны уола барбыт бастакы күммэр алгысчыт дьон дьиэтигэр көстүбэт эйгэм дьикти түгэни көрдөрөн дууһалыын үөрбүтүм, дьылҕабар махтана санаабытым. Айылҕа мааны кыыһа Елена Николаевна Чаҕылхай күн сыдьаайа тыган, тулалыыр эйгэҥ чээлэй күөҕүнэн силигилээн, күөрэгэйдээх күөх халлааныҥ амалыйар алгыһынан арчылана, айылҕаттан айдарыыҥ саргыта сарылла туруохтун.